bohle le ka be le gona ba Change Radio ka moka le dumediša ke ena Pastor Thobejane. Welcome to Mzansi Culture. Hey, bana besho le kgono ka letšatši la le kgono letšatši le botse. Hey, ba tseba ka nnete ke tlo swaela mo ntate Mokoto a boletšego ka dilekane. Selekane bana besho ke ntho e nngwe e thata ka baka la gore le boya ye ke kgale e nyakana le bahlanka ba Modimo, empa ka ge ke le ka bala le kua lengwalong kua go Dikolomiki 18 mo moya o mobe o ntse o le gona go tloga mathomong, o ntse o le gona ka baka la gore ge re bala kua re hwetša gore go na le dikgoši tše pedi le Josafate le Ahaba mo e le gore ba santse ba ye ntweng ba ye go lwa le Baasiria kwa motseng wa Ramoni. Ke mokana Josafate a botšiša kgoši Ahaba na ba kgobakantšha baporofeta le dingaka kua mošate. Ke moka ke ge baporofeta bao ba porofeta aowa ya be go le gore no Jeremia wa bela o botšiša Ahaba gore na ga o sane mo porofeta o mongwe wa Modimo mo Iseraele, a go gona e fela ke mohlwele ka always gantši o mporofeta tše mpe ke ge ra wa kane le o mmedi fela go kgetša gore moya o bontše o le gona meboya o mobe o bontše o swere batho ba le ka moka e be se moya wa Modimo go bontšha gore ka nnete meboya e captura batho ya bolela o kare ke ya Modimo mara e se ya Modimo. Ka re gona kua Iseraele go na le monna šole e ba mmitša gore ke Setedekia morakwanana o a ba itiretse dinaka tša pudi a hlaba fase ka tšona a botša Habare ka dinaka tše o tlo hlaba Baasiria a ba fediša kore mo e pontšha gore moya wa selekane kore ke moya o mongwe wa o tekgantšha o kgona go dira dilo o ka no kore o dire dinaka tša pudi kore o ka re o ba ntše a dirwala a fela a hlaba fase ka tšona jalo ga kgona go bona gore ka nnete moya ke moya o mongwe o ntate Mokotone a bolela ka gone ke moya o wa dihere o capturilego baruti ba bantši mara o ile ba bantši o ile wa ba fola wa ba tšea motho a no makala a šetšale ka mommušong. Le rena bana bešo a re gane re di tsamaile re tšame re bona mara nna se ke be ke sa se kwešiša ke be ke re ge ke ile gana mo bana ba porofeta bao ke thata le bona ke tšame ke tsamaya mara ke fihla ka moga ke ipotšiša gonne ntho engwe ka mo pelo ya ka ke gore ke sa kgotsofala mara ke tipotšiša nna ke moya o motsamang o tekgantšha wa go tekgantšha o wa go iša batho kora motho a apere suthu motho kora a rola ka suthu mo fase gore a pšikologana ba tseba jalo gona moya o tletše kore go tloa kwa mathomotomo bontši o le gona ke le ge o bala kua go Jopo o bontši o le gona moya o mo e le gore o ile wa re kgontšwe Modimo a re ga dutse a bona Satellite a rena o tswa o le kae ke moya o wa bolela gore jalo le gona mo ka mo go Dikolomiki mme ke go tlhalosa gore kua le godimong ge go swere meeting o mogologolo jalo Modimo a o swere le baronga ba gago ka moka ba mo dikoloi ka mokgwa mme ka tlhalosa ka gona jalo a botšiša Modimo gore na ke maaka ya kua lefaseng
o ya go farafetša a haba gore a ya bolago kwa ntweng bale moya wa botogo e tla gore gona o ka kgona o ntse o e tswa mo o tswa bontsi wa rona o ka kgona modimo a go botšhabola jwang a re nka ka fo o itira moya wa maaka wa porofeteng ba ka moka ke mo o kgonne o le go a diraga gore no monna o ba re ke stetikia a fete bja tegane a ba fete ebile a tia mmeka ka tlapa re na moya morena o tlogontlogile neng wa tsena go wena ei fela wa kgona go bona mo ngwanešo gore gabotse Satan o raloka game nngwe ka rena empa mara go sa tsebe ka nnete mo kotla re go sene moya wa go sesefa o ka se kgone go bona o tlo ba senangele wa nganga wa hwetša gore gona moya o go hweditše o go fa go tsona gore o go ka goketše ka rela mathomo wa go bitša moya wa go ka goketše ke mokana wa go tshepiša lete le gore no le kgone le rena kabe re etswa dikerekeng tše dingwe o ile wa re go ka goketše gore go dutse mo ka moprofeta a swara ke moya a go tšea a go tšane ke bona bene ke monna 1 2 3 ka nako ngwe go sa dumele o otle le rena bene o e lora mara e kae o bo go fete 10 years ka moka o emetse gona bene modimo a ro a re modimo o go tshepišile ge o ka pheta a beta a go fa ditaba go ka dithata ga botse a nke ngwe e be mmakatša kana mo dikereke tše ditswa e be le ntho ya botso ka sekgoba ke fornication gore o hwetse ka moka ga rena e re apere gore ke re ingwa letalo tše ba ba motho a bolelare nya ke na le nyatselo gore moela o mmakala o re apere ka moka le moya o mongwe wa go makatša wa go ikgantšha le gona o hwetša o bo re apere le moya wa maaka gore wa o ne o thoma nthele gore ga e gona and go sa bolela maaka go tšele gore ga o roba le borona ka gopola tšhomi ngwe yaka la semola ka leina le ena o bantše a le ka mo kore ge o mo kgopela tšhelete gore no ka dime tšhelete eso le ga a sena le yona o ba sa kgone go gana o be a go tshepiša a re no ke tlo go fa ka tšatšile so tšatšile ge le fitlha o hwetša a timile founu gore nako ngwe a sa ya rana e no ringa gantšintši a sa ya rana a tla re tefolong tla go araba a tla go botse maaka a re kerekele kae jontšanentšana kore mara ke kgona go bona gore le yena moya o mosoro wa go tšhaba go botse gore ga ke na selo kore go sena selo bolela nnete gore a ke na le selo jalo ka kgotša go bona gore ke nnete modimo ke modimo jalo ke kgona go bona legane jalo ore bao the love go rata tšhelete ka go dira motho o a ba fete and moya o kgona go bona ka mo pele ya gago bona o rata tšhelete and wa tle wa go goga ka yona tšhelete e wa ya fetša ebile o iša o ya go thasiša ba tla fetša ebile o na le ona ba moprofeta ntšanenjana re bone baruti ba bantši ba ba mathomile ga botse e le di-evangelist ba rera dula modimo mare mafelelong ka baka la go rata tšhelete ba ba fetša bana mošomo o ba tšere bana ba re ba bohlane bana ba tsebago go manolola lentswe la modimo bana ba re tseba gore kgantšhi rena re tlhotša mo tumelong re le bafokodi mo tumelong re ntse re ba šetse morago re ba ba tseba lentswe la modimo ke bana ba Sathane a ba tšeago a ba pitšago ene le bona ba dumela gore go jala ka mantswe a mo go phethega se se lego sa bolela ke magolo a makgethwa a re mohlang wa bofelo baruti ba tlo gore le bao ba tlo fetoga ba latela gona moyoo
ba dira le mohlone le hlolo ga ba ra re kotsi le ba e le gore e re ba tshepa le bona ba goba ke moya o hei ba tseba bana bešo a re rapeleng lefase le jalo bona wa ke mathata gore selekane se senape se tseneletse ka kudu jalo rena re sa šetšego le ba bangwe ba sa šetšego a re thušaneng re rapeleng re rapedišaneng gore re se ka ba ra fetša re thetsega gore mo re kgopela modimo gore modimo a re le ona moyo mokgethwa re o mema letšatši ka letšatši ka baka la gore go boima go bothata mo lefaseng go boima ka kudu go bothata mo lefaseng re lebeletše di-relationship ka mo malapeng ka baka la ona moya o tseneletšego le bana ba ma-devilshipa re kwago ba bolela mo barego ba bangwe ba re re be re kgona go lwantšha le ntate le mme ka malape gore ba seke ba kwane gore be ba sa nyake khutso gore ba fapane gore bona se sengwe se seng a malape e ba se nyake gore batho ba babedi ba kwane ba nyaka gore o phela go nne hlakahlakane hei ke bule ntate mongwe a la setlapelo la ro bana ba gago wa tseba gore ba dula kae mara ga ba sa neta ba lele gore ka khutša a nkoša bohloko gore le tshwarelo ra a ba sa nele tshwarelo ga ba kgone go swarela papa gone re ka ke nthata go bona ke kwa bohloko lola ngwana wa hlalosa gore no le moruti mo wa faya gospel lena o gona mošomo wa lefifi ka tipotšiša dikarabo gore na faya gospel ka ra e tseba gore na a fa ke yona ene le kwa ditiela nako gore ke yona na gore gana mo ke nyaka hlakišetše gore no if e le gore ke yona ba bantši re kgopela gore no ba re fahloleleng ba commente mo channeleng ba commente ba bolela gore ke nnete ke yona na gore ngwane ono ba bolela gore ke ena ntho e re fela gore ipotšiša le ge entate mokoto a fela gore ba bangwe re ka tlatse le tlo šhela le go makala ba bangwe le tlo ba lawa ge taba tše ditla di tlo tswelela ba tlo tswelela gore hei ba tseba kwa ebile ke kwa bohloko ka re banna ge le gore tšhaba se se ka se bona bontate ba thomilego gabotse ba le ba thoma gore le bona ba ka mošoma lefifi gore ba bantši kare ka motlhaloganyo ga re swane ba bangwe re ba fokodi gore o hwetša ba bantši ba thoma ba ya lefase ba yo ditirela boithatelo so a ba pele ba tse gore ke nako ya tshenolo nako ya khutulolo dilo tsohle ka moka ka nnete di boletswe gore di tlo tswelela hei wa tseba re be re kgopela gore modimo nke a re gaogela a re kole bohloko le gane re sa rapela re modimo yo a bopile le godimo le lefase modimo yo a sa palelego ke selo hei ka re halleluja bana bešo a re tshepeng modimo le bona boletlelemo ka mora le rapelela le re rapedišeng le rena bona boletlelemo ka moka re rapišela bona bontate mokolo gore ba tie ba tle ba re utulelele tšeo modimo a ba file go tsone ke le ka mo Limpopo ka mo go la Petersfort ke re hle bana bešo ba bangwe ba le nago le tsona go swaelela ka no swaela la gahlela gana moo hei ba tseba a re thušeng re fahlolele bana ba borena ba ba sa tsebego re ba bule mahlo ka re nnete ke nnete Jesu Kristo fela a bolela gore ga
ga go lefika le le ka tsoga le le godimo ga le lengwe le se la tlošego. Hei bana bešo ka soga bela fela ke rata go opela pine ke nnete bana bešo a re kgotleleleng re kgotlelele le ba bangwe ba ba sa berekego le tsebe gore modimo o na le nako, modimo o tlo re araba ge re mmitša. Ba bangwe o rata go ba fetiša ka gare ga diemo tše di lego boima ge mokana o fete gore o tlo kgone go tia tumelong. Ke gopola le ntate Mokoto ga a bolela kwa morago gore mo a ba latlhegela ke dilo ka moka, a ba sepela a ya dula mokhukhung. Hei puša gore ka nako eo go be go le boima gore santse re ithuteng ka ba bangwe batho ge ba re tlhalosetša seemo tše le rena re nago le tšona ka malapeng, re di kgotleletse gore nako di tlo feta a di atlela gore o dulela sa ruri. Re kgotleleleng bana bešo, se segolo ka kudu ke bophelo, se segolo ke bophelo kgone go dula o bona o tsoile letše le tlhabile modimo a go tsošitše ka baka la re se segologolo ke bophelo. Jesu Kriste ba fela a re nyakeng go tseba gore na ka kwa le godimo maina a rena a ngwadilo na re tseneng ka tsela yeo e pitlaganeng ka gobane e phatlaletšego e ya diheleng. Hei bana bešo re a leka ka maatla, re kgopela le moyo mokgethwa dilong tšohle o re kgontšhe. Le ge ba kata batho ba re tlhoba ka maitlong ba tla ka dipollo tša bona, a re kgotleleng ka re a tseba gore mo lefaseng badumedi ga ba ratiwa, badumedi ba nnete ga ba ratiwa, ba arogiwa left and right. Ka re Sathane o berekiša ga bangwe gore ba roge badumedi ba gore go lekago go eletša motho gore no bophelošego ena gore no nna ke na le badimo ba gešo ba tla mphiša ke tshepa go bona. Mara go lebeletše motho la a lebeletše go bona badimo balo a re ba mphiša gore o se tla pelo ga a na seo o go tšwa mongwe a tsamale ka loto, mara a ntše a re o lebeletše bona bale e le mengwaga dilemolemo a ntše a re o ba lebeletše, mara ka sepedi fere go se na le nko eo e tšwago le mmele a sa tle go tlo la ka moo Jesu a bolona Jesu Kriste o mo swaretšeng gore a sa kgone go apola go beele mo apereo ditshepišo tšela ba sala ba mo tshepiša e sa le lesogana le bilanyolo o mongwe kore a bile wa tsofala a ntše a tshepišeditše di sa tswelela. Mara go modimo o ka leta, modimo wa rena o a tshepagala, o dula a tshepagala ka dinako tsohle. Re gopola lengwalong la Mateo 19:26 moero tše di sa kgonagale go batho, tšeo di sa kgonagale go batho go modimo di a kgonagala. Motho a ka ne go botša ngwanešo motswalle mo o le go gona gore na modimo wa gago gore wa mo rapela why o bolaya ke tlala, why o dira 1 2 3 a sa tsebe gore modimo o na le nako. Ka morago ge modimo a go hlatswa mola a go fa tšeo a ba go tshepišitšo ba thoma go bolela gore o na le mo o tšwa go ntse kante o sa tlo fela o ntse o khunama o rapela modimo o bala lentla modimo nako ngwe o ikuna le o fasta ka re o neme boeme ba re e tšwa go fastile e santse re fele re ikune re bala lentla la modimo moe re ntšha ka fasting ke mokana if ke yona e be e sore dilo jana e tlo ba ya sepela ra kgona go amogela tšele go tša rena. A se ka ba ra fela pelo ra feta re thupa kona mmušo o se nago pole bošoko
ona mmušo ofo wa maaka ka the devil is a liar. Sathane ke legodu wa utswa lebile ke mmolai. Tsohle ka moka tše di le gona mo lefaseng, gold and silver ka moka tše bopile ke mo di hlotše ke modimo, a se tša gago, ena fela ke wa utswa. A ka gona go utswetša tše le go tša gago, a boa a go rekišetša tšona, gore a boa gore a go thopa gore wena o tlo berekele tše le go tša gago, tše a go tšeetše go tšona, a go utsweditše tšona, o tlo boe gape o di berekele. Mola e le kore ene ke mafa a moga wa go fa re Sathane a tša go thupile, ena go tša dia se sa bona o sa tsile wa go amoga, ke mafa a moga. A re tlogeleng re tšweng ka mmušo wa mafa a moga, o wa fa wa mo mmušo wa modimo ga o fela go fela, ka se ke wa ba wa go tšeela ka baka la modimo o re morapelago wa tshepagala ka dinako tšohle, wa bophelo le godimo lefase. A se modimo wa mane, ke modimo wa kwa gago le wena, ke modimo wa mane mama o bopile motho. Hei bana bešo, wa tseba ke a rata ebile ke a dumela go Jesu Kriste ka pelo ya ka moka. Gona jwalo nna le kerekeng ga ke saya ka lebaka la gore ena moruti o lape ke le yena a ile ke ba a ntshepišitše gore tla berekiša jalo ka go tša gore ganolo ga o ne mo ke yago gore ke le ka go bala ka kudu ka mophelong ke go batša ke yona baruti kore ya ka nnete mo lefase tše ya boa mo ke tšwago ntse setsise ke dutše ka mola tekano ya 5 years ka moka, ke dutše 5 years ka moka ka kwa bodingwana, ke dutše ke bone ntho engwe le engwe leng gore ke a tseba gone motho a ka mpotšago ke kgotše tswalerotseng ke bone gore go diragala eng, gore no ke nole metsi le ge motho e ka e le mosesisi a tlatla wa mpotša sosofe a o segonna ka baka la gore ka mola ke le ka tsena ka tlhogo ka moka le ka dieta ke bina ela košile bare ke mpo gore ke be ke e bina ke gopola ke ne mošimane mo ele tšhomi yaka gore re apere jehobororo ka mo morago ka mo re dingwadile 626 re bina ena ntho e bare ke mpo gore mo re be re bina ntse ebile go na le mekotikoti go thomo gore o thomele go e bina e le phuthiago re ro rapiša mothamo go le phutha gore rena a ba ya go ja nna versae re no binana mo gore re eme ka mopelo mo ebile gore mo e be re bina ntse gore kgotse go neme kore ke melete go esa gore o ntša 69 o ya marotong o makala gore o ka re o tsamaše. Hei wa tseba gore ka mokgwebe re tsene ka gona ebile re tshepa gore ntatola ke Jesu, mara re leboga modimo ka teko ga kgonne gore bula maratho a re ntšha o mo morutile ka ke mo lebogago a wa moya gago a robala ka Pastor Irene sale ke etswa ka nako ela Pastor Irene a tsamaya mogoši a delivera batho a rapela batho ke sale ke etswa ka nako e a nthuša ke ntse ke tsamaya ministry wa ke thaele ke ko a bolela kosa gore ke kwa ke hlatswela mara ke makala mo a ba bitša cruise o sa tlale ka moo mara mo go ba profeta ba bantši ba go tla go tlala go tšesu ka kwa ka re go sa tlala ka baka la go go sena taelo a ruta a bolela ka di-principality bapuši ba mmušo wa lefifi a ruta ka bona nka se lebaka tšatši leng ke tlo tla ka ditu ke fela ke motsopong ke sore di ditu tša go ka moka
mabapi le jwale ke a kgona go bona gore le yena o ba le kgatlhang le mmušo wa lefifi a le kgatlhang kudu page wa gago o be e bile ya exposure a le kgatlhang le mmušo wa lefifi ebile ke re ka mo e re ke tlogo ka mo yona ebile a šetše a e reke leina gore ke rete ke ena ke tsema e ba e bitša gore ke Kitlet Ministry of Water Restoration Service WRS ke tšwa kgole le yona ke re ka be ke kwele gore ile e ke nyakiša ka hwetša gore no Pastor Irene le ena o ba etswa ka AFM a ba etswa ka AFM ile ya ntšha batho ba bantši AFM mara ba bangwe ba bona ba ile ba tšea ke mmušo wa lefifi ba ile gore ba etswa ka kareke ya AFM jalo ka bona dithero tša gagwe ge ke dithaeditše gore ke nkgothatse ka ba ka kgotha ebile mo bile a re kgotha ka re thaeding dithero tša ntate mongwe go tšwa kua Germany ba re ke Renet Bonke ebile evangelist Mokgalajwe a rera ntšula modimo gore ke kwa ge re ke dithaeditše le ena a bolela ka the Holy Spirit ebile a fela gongwe a bolela the Holy Spirit ana modimo a ka berekiša mosadi na a botšiša batho ba re modimo a ka mmerekiša ka re mosadi gore ka kora ke gola ke se ke tšwile ka gare ga dilo tše tša di-oli le ditaero ke tšwile ka gare ga tšona di-maitse le dilo tšeo gore mele ke ipotsa gore ke tshepile ena modimo go until o fihla le goo ge nte go nate mokoto re kwa go tloana mola go 2012 ka rena nthonyo wa bana mo ma 20 e ka ngakola ya Theta FM ba re le goga modimo o le rato gore le legolo re sa swere ba tseba mo lefatsheng ka nnete gore o tsebe nnete o tla sokola pele o tla hlophega pele go fitlha ebile o tseba nnete re ba modimo a sa re file bophelo ebile re kgotša nnete re sa phele gore le mohlang re tsamaya re lefase re tsebe gore na mohlomong re lokišitše ditsela tša re nabo bana bešo a re lekeng ka maatla a re lekeng ka maatla re rapediša pele thapelo ke yona e tlemolago tsohle thapelo ke yona e lokologago tsohle thapelo ke yona fela e ka go tsebiša go noka o tshepa le wena o dumela gore Jesu Kriste ke ngwana wa mophološi wa bana modimo o lebelela ka gara pele modimo ga a kgetholle motho ke bona ga e le a bona ntate mongwe re bona mo taemeng ba re ke Cornelius o nno a ba rapela lelapa la ka ba tshepile mo o ka lela matšatši ba re morongwa wa modimo o ile a e bona ga tšabo yena a re tseba Cornelius modimo o kole thapelo tša gago ke mo Petros le nae ke mo e le gore Petros le na o ile gae go kopana le Cornelius a ile a roma ba tseba gore ba ye ommitša Petros o ile a ba makala re jale ke a thoma go bolela mantswe a magale ke a bona gore modimo ga a kgetholle mo ga a lebelele gore motho o a lokole lefe o a kwa motlho ofe modimo ka moka re bana ba gago re bana ba gago gale o lebelela ka gara pele Petros o ile a makala ka kudu ebile a mogahlanetše a ye go mogahlanetše ka re ba romile ba tsela Petros se ka la lebala kare e be le moapostola wa morena Jesu Kriste balo ke batho ba e le gore re kwa re bolela re bala le study bible e ba ntse ba tsamaya nako ya tikologo ya Jerusalema
ba sa tswele nageng ke dimo motho a ile wa tswa nageng ke ntse e be le Paul moapostola Paul bona e ba sa kgone go tswela ka ntle jalo ge a ba e bjala maiti o ile a makala monna ke Cornelius ke ntaswa ina bolela mantšu gore ke bone gore modimo ga kgetholle motho le gale le gore motho kwa tsela sele gore ka mogola Petrusene o ba sa tsee ba nokoša gore kare modimo ka mantšu a mago ba tletše fela bona ba dule gante modimo kwa batho bohle ga a lebelele kgala o lebelela ka gara pelo so re leboga ntate Mokota ge a kgonne go ka ba le sebete modimo a mo fa sebete gore a tle ka thumo a mo romilwe ka yona a se ka ba gana le ka leeto la gamo a tswago a le ntse modimo a mo fetišitše go pele gore a tla re ga a bolela a bolele seo a se tsebago a se ka bolela ka bare gore ka gore o le mang a tsebe gore le yena o fetile ka moo modimo mo fetišitše mo pele a ka re gopola le gore lena Paul kwa Israele e be ntše le yena ga re kwa Bible le gore no e be le mmolo o ba motšhaba a bolaba mo e le gore mafelelong modimo o la ba fetša a mo kgetha o nola monnolo a ba ba motšhaba ka moka kwa Israele jalo modimo a fetša a mo nyaka a tlo mmerekiša ka baka la gore modimo o berekiša tše dingwe tše gago ga a lebelele ko modimo ke yena a tsebago ba e lego ba gago ba ba ketšego a tsebago le nako la efatsa ka nako yeso motho mosotle ba mo fetole go tseba yena modimo ba bantši ra garabiša bana bo bona ka le ge ba bangwe ba sa tsebe nnete mara ka lela matšatši ka nako ya bona e fitlhile modimo ba tlo motula modimo e tlo ba fitlhela le bona ba tseba nnete le ge ba re phiriša le nna le be re phiriša ba bangwe re gana na le bona re sa tsebe e le taba gore re sa tsebe gore Jesu Kriste fela ke yena go ne mo re tshepišitše gore ke yena fela a le teng re tshepišitše yena fela a le teng ke a leboga bana bešo le subscribe le like tla bo gape re kopana ka lena matšatši Christiana episodeng e mongwe bana bešo ke lebala se seng gape ga la motšhanele ya Mzansi Country ke na le ntate mo bare ke Mahlalero go tswa ka moga mphatlhele ka mo o di a tša manyalo le yena o bohle ba le gore le ka mothega le mmitša go kgona go ntšhe special yana go pela le yena ke molatedi wa the change radio wa ditheka tsa bašwa ke moopedi wa tša manyalo ka le nna kua pele ke opedi gona dipina di leng di opedi ke gona na motšhanele ya ditanotala di bona di gona di-search tsa dikgwetše ke a leboga ba lela ba go swela dinomoro tsa ka di gona na moo ke a tswelela na moo le go swelela a swela a bolela tše di tswa mafahleng a lela ka channel lona ke a batho ba robelegileng pela ka the change of le ka bogela ke a e lebelela sontage ngwe le ngwe ke a dikhuta diclip ke a dithaetše eno ke tla ka motshwanele ke tlo swelela ke a leboga bathaetše ka moka mo gotlhe le ka le gona go boa gape re kopana ka letšeng le latelago modimo kubu ke a leboga